Nyob zoo na, hnub no ces tab tom xyaum tuaj mus ua si na yom, nyuam qhuav los kov xwb ces thab paub kov na, ces kov tau txhav txhav li os, tsis paub kho khaub ncaws hnav li ces hnav tib tug li no xwb. Ntawm no ua ntsib tus hluas nkauj no, wow, tus no hluas nkauj los yog poj laib os, ua cas plaub liab ploog xwb. Ho kuv los ua ntshe yog laib xwb pob, cas plaub daj tshuav xwb ne. Lam hais tshuaj dag xwb ces ntsib tus hluas nkauj ntawm no lawm. Hauv no mas coob tiag tiag li os, Hmoob mas coob tiag tiag li. Muaj ib khub hluas nkauj hluas nraug Hmoob ntawm no thiab. Nkawd mas sib phim kawg, tab mas nkawd so ntawv Nplog los xyov yog ntawv Thaib xwb kuv thab paub li os. Ces kuv nim quav ntsej ces kuv caum li iPod ntawm no, wb yuav mus puag tod lawm na, neb txhob so ntawv Nplog kuv tsis paub li os. Nws tsis paub ces kav liam os, kuv caum iPod lawm mus puag tod lawm. Ib hluas nkauj no khiav mus lawm, plaub liab ploog cas khiav mus tom no thiab. Nyob twj ywm mas ntsa iPod si ntawm no. Ua iPod khiav mus, iPod mus hauv tsev os, mus hauv tsev os, ua iPod khiav ntej ua, mus tsev ua iPod mus pw los, ua iPod mus pw sav, ua ntsa iPod pw tso. Ua yawg, cas koj tsis xyuas hauj lwm li na, twb pw lawm ces xyuas hauj lwm los mas. Ua yawg no ua cas pw es tsis xyuas hauj lwm li, pw tib tug li no xwb ne, tsis quav ntsej li ne. Ab yam, cas yawg no tsis quav ntsej iPod no li ne, iPod twb coj yawg los hauv no es kom los tsuav ntsuag los cas yawg tseem tsis paub li ne. Ua, koj tseem khiav mus pw dab tsi ntawm ko taw txaj ntawm no na, cas koj yuav mus tsuav luaj na, koj ntshai iPod los? Ua li koj ces tag lauj. Aib, koj twb tsis tau ua mov, leej twg kom koj los zaum no noj mov no, yuav tsum mus ua mov mas. iPod los ces ua mov, ua tab mas thab ua tau mov a, tsis tau paub ua ces xyov yuav cas thiaj ua tau mov lauj. Tsis paub ua mov ces kov qhov kov no mus los mus los xwb es. Zoo ua si tiag tiag li na yom, ntawm no na. Zoo ua si lom zem thiab, ua cas yawg tawm plaws los zoo thiab lauj. Mus luaj yawg lauj, iPod mus lawm ces koj yuav tsum caum iPod mus na. Caum, khiav thiab khiav thiab. Neb sib phim kawg na yom, kuv saib neb na, neb kuj sib phim thiab mas yom. Es neb lam sib aus los mas, neb zoo tib yam xwb yom. Ua zoo kov tiag na, leej twg nyiam kov no los kuj mus download los kov yom, zoo kov si kawg thiab. Tam no ces lawv cov ces kuv twb muab coj lawv hnav khaub ncaws Hmoob mas xav xav xi thiab ua tau zoo kawg li os. Saum TikTok no mas pom lawv tso ntau ntau li os, kuv mus kuv tom no los tom no mas pom tib co coob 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 xwb, lawv coob tshaj plaws thiab uas cas cov tim no mas hnav tib co khaub ncaws Hmoob xwb na. Cov sawv ib zaj tim no na, ua los sawv tib phiaj viab tim no, tib co mas hnav khaub ncaws Hmoob kiag xwb lauj. Tus nyob nruab nrab no mas cav ntoo kaus mom kub, tus me nyuam ntxhais nkauj nruab 2025 no ntag lauj. Lawv coob tiag tiag tab cov tim no xyov yuav cas lawv ntse tas li a. Kuj lom zem kawg thiab na. Leej twg los pom tau pab nias follow tham nti tuaj.